киэһэнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Мин Эрэл киин педагог-психолога Октябрина Серафимовна Протопопова буолабын. Бүгүн эһиэхэҕэ анаан «Графический диктант» диэн дьарык ыытыаҕым. Графический диктант диэн тугуй диир буоллаххытына, бу клетканан уруһуйдааһын. Оҕо мышлениетын, пространственнай воображениетын, вниманиетын сайыннарар. Оҕолор, бэлэммит да? Клетка тэтэрээт ылабыт, Уруучукабытын бэлэмниибит уонна мин эппиппин болҕойон истэбит уонна сорудахпын толоробут. Төрөппүттэр оҕолорбутугар подсказкалаабаппыт, тугу да саҥарбаппыт, мин эппиппин өйдөөбөтөхтөрүнэ быһааран биэрээри. Тэтэрээппитин ылабыт, үөһэттэн түөрт клетка түһэбит, кытыыттан биир клетка тэйэбит уонна точка туруорабыт. Ол точкаттан диктаммытын саҕалыыбыт. Чэ, саҕалыаххайын. Биир клетка уҥа, Биир клетка үөһээ, биир клетка уҥа, биир клетка аллараа, биир клетка уҥа, биир клетка үөһээ, Биир клетка уҥа, биир клетка аллараа. Онтон бэйэҕит салҕыы оҥорун. Иккис диктаммыт. Биир клетка үөһээ, Биир клетка уҥа, биир клетка үөһээ, биир клетка уҥа, биир клетка аллараа, биир клетка уҥа, биир клетка аллараа, биир клетка уҥа. Оҕолор, салҕыытын эмиэ бэйэҕит оҥороҕут. Поляҕы, поляҕа диэри оҥороҕут. Оҕолор, аны үһүс диктаммыт. Болҕойон истэбит уонна оҥоробут. Кыратык уустук соҕус үһүспүт, онон болҕойон үчүгэйдик истин. Үс клетка уҥа, икки клетка үөһээ, биир клетка хаҥас, биир клетка үөһээ, үс клетка уҥа, биир клетка аллараа, Биир клетка хаҥас, икки клетка аллараа, үс клетка уҥа, икки клетка үөһээ, биир клетка хаҥас, биир клетка үөһээ, Үс клетка уҥа, биир клетка аллараа, биир клетка хаҥас, икки клетка аллараа уонна оҕолор полябытыгар диэри салгыы бэйэбит Оҥоробут. Хайа оҕолор, сөбүлээтигит да графический диктант диэни? Мин ийэлэргитигэр билигин дьиэтээҕи үлэ биэриэм, ону киэһэлик толороорун. Болҕомтоҕут иһин махтал!